Awe nos tata tin un reunion cu nos minister nobo. Anto el a pasa na Departamento di Labor. Nos ta hopi contento cu el a pasa. Door di esey tambe tata tin hopi puntonan a bini over di discusion. Hopi puntonan tambe ta na favor di Departamento di Labor, unda eigenlijk nos ke bied aan e publico mas cu loke nos a haci. Dus den cambionan di leynan, cierto cambionan internacional tambe, mi ta kere tambe den cambionan di personal y pa e parti geschillen tambe cu inspeccion. Dus unda eigenlijk tambe nos a bespreek e parti di e proyectonan cu ta bay bini cu lo costa cen, pero tambe ta na beneficio di pais Aruba. Awe oficialmente haciendo mi prome bishita como minister di Labor na e Departamento di Arbeid en Onderzoek. Y den caso aki mi mester bisa cu berdad, un bunita recepcion di personal na prome instante. Mi kier gradici nan pa esaki. Riba dialuna mainta nos a haci nos prome bishita. Banda di tur bishitanan cu nos lo ta organisando den curso di siman nos dilanti, awe ainda den dia. Y mester bisa, mi kier gradici señor Anthony pa e director, waarnemend directeur, pa e bunita recepcion. Pero mas importante tabata e encuentro cu diferente hoofden di afdelingen, scucha un rato riba e exitonan cu locual ta e Departamento di Labor durante e ultimo 4 aña, scucha tambe e direccion cu e departamento a scoge bou di e minister anterior pa bay traha, pero tambe mira e necesidad cu pa nos dilanti. Ta varios ta e retonan pa locual ta trata e ley laboral, por ehempel, cu awor a introduci, anto e control cu ta haci den e departamento aki, tin su retonan tambe di personal cu tin aki na Departamento di Labor, tin tratado internacional cu nos mester cumpli cu ainda y implementa den nos ley, den nos ley local, pero tambe tin diferente ley cu mester ainda trata cu prioridad, manera entre otro un Arbowet. Kiermen, bo tin trabou, nos tin bastante trabou na caminda.